Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baramız ve kün devamında yüz bergen, asılında qırımtatarlarnı, halqımıznıñ aqibetini meraqlandırğan esas meselelerni laf etmege devam etemiz. Men hatırlatmağa ister edim ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler. ATR telekanalına canlı şekilde telefon açma imkânına saipsiñiz, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile bizlerge qoşulıñız ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv. Buyurıñız bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim, yayınımızğa yañı Qoşulğanlar içün daa bir kere tekrarlayım ki, ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa unutmañız. Onıñ, demek, YouTubeqa kirseñiz, ATR kiril urufatınen büyük ariflernen yazğanıñız vaqıt bizim kanalımız çıqacaq. Anda biz em canlı şekilde çalışamız, em de programmalarımıznıñ eñ meraqlı qısımlarını, bölüklerini Anda yükleymiz. Asıl da bugünki şaraitlerde YouTube saifemizge abune olmaq, ne yazıq ki, daa da aktual oldı. Mına, men büyük bir qayğı ve atta acınen belirtmek isteyim ki, aytmaq isteyim ki, bu, demek, kün, bu aqşam, gece sıfır sıfır sıfırda ATR telekanalı artıq sputniklerden söndürilecektir ve artıq sputniklerde Bir müddet biz çalışmaycaqmız. O sebepten yarın saba erte uyanğanıñız vaqıt ve ATR telekanalını televizorlarıñızda körmegeniñiz, kanalımıznı açıp ta qaranlıq ekrannen qarşılaşqanıñız vaqıt raatsızlanmañız, ATR telekanalı çalışmağa devam ete, faqat artıq internet platformalarında biz çalışmaq mecburiyetinde qalamız, hususan Qırım içün bu kibi internet platforması bu YouTube'tır. O sebepten şimdiden YouTube kanalımızğa abone oluñız, sayğılı arqadaşlar, ve bizlerni canlı yayında, canlı şekilde YouTube'dan seyir etmege imkânıñız olacaqtır. Asıl da bu kibi problemlerni ATR telekanalı endi bir qaç yıldan berli devamlı böyle Yaşay, körgenimizge köre, demek, Ukraina ükümeti tarafından bir çoq yıllar devamında bizlerge, hususan Ukraina ana qıtasına köçkenimizden berli bazı bir problemler yaratıla ve bu kibi problemlerniñ şiddetleştirilüvi soñki eki yıl içerisinde yüz bere. Mına er sene ATR telekanalı yañı yıl arifesinde, demek, bu kibi problemlernen qarşılaşıp, çeşit türlü marafonlarnı ötkere edi, demek, devletke sesimizni eşittirmek içün ve bu sene artıq öyle bir noqtağa keldik ki, devletniñ ATR telekanalına ayırğan, demek, parasınıñ, bütçesiniñ büyük bir qısmını, yarısından fazlasını ATR telekanalına bermediler ve aynen şu sebepten birinci qırımtatar telekanalınıñ idareciligi sputnik hızmetini bergen Spacecom kompaniyasına artıq borcunı tölep olamay ve bu sebepten bu kibi kompaniya, bu kibi müessise bu gece ATR telekanalını sputniklerden söndüre. Amma bu bizni, elbette ki, öldürmeycektir. Bizge, bizni öldürmegen iç bir şey bizlerni daa da quvetli yapa degen Nitşeniñ bu sözleri, bu ibaresi asıl da bu künki şaraitlerde çoq kelişikli, çünki ATR telekanalı biraz böyle immuniteti artıq peyda oldı. Yıllar devamında bu kibi problemler ile qarşılaşqanımız vaqıt çeşit türlü marafonlarnı yapa edik, aytqanım kibi, devletke sesimizni eşittirmek içün. Ve bazılarda işte eşite ediler, bazılarda eşitmey ediler ya da eşitmege istemey ediler. Amma bu sene artıq er sene bu kibi problemler ile qarşılaşqanımız vaqıt artıq bu kibi marafonlarnı ötkermekten de bıqtıq dep aytmağa mümkün. Devlet tarafından, ükümet tarafından bu kibi problemlerniñ bizge yaratılması asıl da lâyıq degildir, bu kibi marafonlarnı ötkerip kene de sesimizni eşittirmege. Çünki devlet. Millet yahşı bile, biz kimmiz, ne içün mında bulunamız ve nasıl faaliyet alıp baramız. Amma er alda bularnı bilip de ki, ATR telekanalı çoq yıllar devamında artıq bizim kim olğanımıznı, qırımtatarlar kim olğanını, mucadelesi nenen bağlı olğanını añlata-añlata tilimizde tüy bitti dep aytmağa mümkün ve faqat ükümet tarafından kene de bu problemlerniñ yaratılğanını körgenimiz vaqıt asıl da bu kibi marafonlarnıñ yapma manasını da körmey qaldıq. O sebepten ATR telekanalı İç kimsenen talaşmağa istemey, çünki bunıñ manası yoqtır, körgenimizge köre, er sene aynı problemnen qarşılaşamış, böyle çatışmağa, talaşmağa, qavğa-dava kötermeyniñ de manası yoqtır, o sebepten biz yüz bergen bu vaziyetni şimdilik qabul etemiz ve kene de çalışmağa devam etecekmiz, amma artıq YouTube platformasında. Bu demek degildir ki, biz artıq sputnikte iç bir vaqıt peyda olmaycaqmız. Yoq, ATR telekanalınıñ idareciligi bu yöñelişte faaliyetlerni alıp bara. Devletnen, ükümetnen dialoglar şimdi qurula, hususan sadece ATR telekanalınıñ idareciligi degil de, liderlerimiz tarafından, amma er alda bu kibi problemlerniñ kene meydanğa kelmesi ve ATR telekanalınıñ devlet tarafından desteklenmesi siyasiy bir qarar olğanına baqmadan, problemlerniñ meydanğa kelmesi ve liderlerimizniñ de bu yöñelişte yapqan faaliyetleriniñ sesimizni eşittirmege istegenleriniñ neticesinde devlet tarafından kene de bir cevap alamamaları bu aqıtnı qayğırğa böyle qayğığa daldırğan bir şeylerdir. Biz istemeymiz, aqaten de 2015 senesi bizlerge yapılğan aqsızlıq, qanunsızlıqnen qıyaslamağa bugünde-bugün yapılğan faaliyetlerni Ukraina ükümeti tarafından, çünki qıyaslaycaq olsaq, çoq böyle yaman neticelerge, yaman, demek, hulâsalarğa kelmege mümkün olacaqtır, çünki 2015 senesi, malüm olğanı kibi, ATR telekanalı ana vatanda, Qırımda, Qırım artıq işğal etilgenine baqmadan, özüniñ faaliyetini devam ettire edi, aqiqatnı ve doğrunı, doğru malümatlarnı em Qırımğa, em dünyağa aydınlatmağa devam ete edi ve, elbette ki, Rusiye bunı qabul etmegen işğalci devlet ATR telekanalını qapattı. Aynen şu sebepten ATR Ukraina ana qıtasına köçmege mecbur qaldı ki, özüniñ faaliyetini devam ettirmek ve dünyağa işğal etilgen Qırımda işğalcilerniñ yapqan repressiyalarını añlatmaq içün. Bu, ATR telekanalınıñ faaliyeti Ukrainanıñ asılında informatsion cebede alıp barğan küreşiniñ müim böyle bir qısımlarından biridir. Ve Ukraina devletiniñ, Ukraina ükümetiniñ bunı körmezden kelip, bu kibi problemlerni bizge yaratması, bu aqiqaten de rezalet dep aytmağa mümkün, çünki başqa sözler tapılmay. Er alda, ATR telekanalı özüniñ faaliyetini devam ettirecektir, ATR telekanalı çalışmağa devam etecektir ve yuqarıda aytqanım kibi, kanalımıznıñ idareciligi ve liderlerimiz bu kibi problemniñ çezilüvi yöñelişinde faaliyetler alıp bara. Faqat bu ne qadar devam eter, biz bilmeymiz. Ne qadar müddet devamında ATR telekanalı sputnik vastası ile, demek, bağda olur, olmaz, biz bilmeymiz. Ümüt etemiz ki, bu qısa bir müddet olur, bu bir ay ola bile, eki buçuq ay ola bile, üç ay ola bile, belki de yarım yıl. Ümüt etemiz ki, yarım yılğa çozulmaz, amma eger ki çozulsa bile, biz kene de çalışamız. Amma artıq YouTube saifemizde. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, daa bir kere, lütfen, diqqatlıca men tekrarlayım, ATR telekanalı yarından itibaren artıq sputnik vastası ile hızmet berip olamaycaq, çünki bizlerge sputnik hızmetini bergen Spacecom kompaniyasına olğan borclarımız neticesinde bizlerni sputnikten söndüreler. Biz YouTube'da çalışacamız. O sebepten, lütfen, bizim YouTube saifemizge abone olunız, oluñız. Ve bu mesele etrafında aqiqaten de aslında qırımtatar matbuatı meselesini de laf etmege mümkündir ve bu vaziyetni de biraz laf etmege ister edik. Yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile Milliy Meclis azası, Qırım gazetasınıñ baş muarriri, jurnalist Bekir ağa Mamut. Bekir ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Sizge de hayırlı olsun. Cümlemize, Bekir ağa, işte yuqarıda aytıp keçkenlerimni bir qısmını eşitkendirsiñiz. Şimdi ATR telekanalı ile er sene olğanı kibi bu kibi problemler meydanğa keldi. Asıl da ne tüşünesiñiz? Mına Qırımdan bu kibi adisege baqar ekende nasıl sizge körüne asıl da? Nasıl körüne? Çirkin körüne, añlayışlı degil. Ebet, Bizge siz mından soraysız, bu bizim sabıq Sovetler Birligi, ebet, Baltıq boyu memleketlerden ğayrı bu cumhuriyetlerde olğan vaziyet yahşı degil, körünip otura. İqtisadiy inkişaf neçündir bu taraflarğa nazar taşlamay, ya insanlar özü, ya da olarnıñ idarecileri becerip olamaylarmı, acınıqlı, Ukraina baqqanda bir acınıqlı teessuratlar bu ceetten peyda ola. İşte, ebet, Rusiyede bu iqtisadiy inqirazğa da bu serbestlikler yasaqlığı da qoşula. Mında tek böyle bir muvafaqiyetli iqtisadiy faaliyet qıyınlıqlarına da bu insaniy aq-uquqlarnıñ kesen-kes sıñırlavı da, sıñırlanması da qoşula. Ukraina bu ceetten biraz, ebet, ya ziyade deyik, işte, farqı bar. Amma neçündir iqtisadiy ceetten, işte, nasıldır bir umumiy hastalıq, bu pandemiya, iqtisadiy pandemiya Ğaliba, bu memleketlerniñ bir belâsı olmasına oşayma. Amma böyle baqacaq olsañ, nice-nice, men eminim, bir olmaycaq, añlaşılmağan, bir kelecekte bir kelir bermeycek, bir maneviy bir netice olmaycaq masraflar bardır, elbette. Ve olarnıñ sırasında ne qadar işte umumiy iqtisadiy vaziyet ağır olsa da, amma körüne ki, öyle prioritet olmağan, bilmeyim, insanlarğa bir böyle hızmet etmegen, bir maneviy ihtiyaclarını yerine ketirmegen masraflar bar olğan yerde ATRge öyle bir, ne deyim işte, cesürlik ile, öyle bir açıqlıq ile küreşip da, böyle deyim işte, akimiyetke çoq böyle bir sataşmağan, çünki ebet parasını alğan soñ azçıq til de qısqa oladır, amma er alda milliy menfaat ögüne ögümizge qoyğanda ya da bu şimaliy ya da anda ne nasıl anda şarqiy olam Ukraina içün qomşunen böyle bir cenk arfesinde turmaqnıñ köz ögünde köz ögüne ketirgende mında ATRge nasıl itirazlar diycemmi bir şübeler barmı degen ebet büyük Bir öyle bir sual işareti doğa. Onıñ içün bizge mından bu şeyler pek ters körüne. Zaten er bir halqnıñ özüniñ mediası bar, medeniyeti bar. Anda çoq öyle bir medeniy institutlar ve müessiseler açılmaqnıñ çaresi olmağan taqdirde, yani, misal içün, teatr yoq, müzey yoq, kitaphane yoq, ansambller, öyle professional büyük ansambller olmağan yerde bu şeylerniñ episiniñ yerin tabiiy ki, televizion bastıra. Ve belki meseleni öyle qoymağa kerek, biz sizden talap etmeymiz de, bizge mında teatr Açıñız, bilmeyim, müzey açıñız ve ilâhre, kitaphanemi, bir şey, bir şey. Mına bu şeylerniñ yerine episine yekâne öyle bir telekanalğa yardımnı öyle yapıñız ki, öyle inqirazğa oğramasın, belki meseleni, yani anda bizim işte mecburen bulunmağa, yaşamağa, vaqtınca olmağa halqımıznıñ parçasınıñ qısmını, ihtiyaclarnıñ medeniy diycemizmi, maneviy diycemizmi, informatsion diycemizmi ve başqa bu şeylerni yerine ketirmek içün mına ATR telekanalı özü bu meselelerniñ ve bu çeze bile ve ihtiyaclarnı yerine ketire bile. Böyle alda ne zorluq bar eken, tap o qadar alğa bıraqmağa? bir küçük bir ne diycem işte başqa büyük tele ukrain telekanallarına baqqanda özümizniñ böyle bir lokal milliy telekanallarımıznıñ mına çetten baqqanda böyle körüne, çirkin körüne, ters körüne, añlaşılmağan kibi körüne ve dersiñ olar da ana o bizim ne deyim işte duşmanlarımız sırasına turmağa isteylermi bunıñnen? Mına böyle fikirler, böyle Çünki duyğular. asıl da bu sadece qırımtatar telekanalına, yani bizlerge yapılğan bir areket degil de, bu umumen alğanda halqqa yapılğan bir arekettir. Çünki zaten ATRniñ meselesi de bizim liderlerimiz tarafından da çoq aydınlatılğan edi. Demek, olar da devlet seviyesinde Ukraina ükümet temsilcilerinen ve ilâhre de muzakereler bu yöñelişte alıp bardılar, alıp barmağa da devam eteler ve faqat buna baqmadan artıq Ukraina ükümetiniñ qulaq asmağanı, aytqanıñız kibi, aqaten de çoq büyük bir şübeler yarata. Mına biz şimdi siznen laf etemiz, biz qıtada bulunamız, siz Qırımda bulunasız ve Qırımdaki Qırım matbuatımızğa, Qırım adlı gazetamızğa da çeşit türlü basqılar yapıla ve eger ki anda bulunğanıñız vaqıt bu kibi basqılarnıñ neden sebep yapılğanı ile bağlı biz añlasaq ne içün yapılğanını, mına Ukraina ana qıtasında yapılğanlarnı aqaten de añlamaqta zorlanamız. Mantıqlı fikirler, mantıqlı, ebet, ebet, çirkin ve ters körüne ve, bilmeyim, mındaki cemaattan bir muracaat olsa, onıñ tesiri olurmı, yoqmı, lâkin men yuqarıda aytqandayın, endi bütün bu anda yaşağan, daa tabiiy ki, mına til ceetinden, tilniñ inkişafı, til müitini saqlamağı, Onı pekitmek, açıq bir iç olmağanda bizim vatandaşlarımız arasında onı dairesini kenişlettirmek demek, bu bu cüce bu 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 yönelişte ne çalışa, kim çalışa, nasıl çalışa, bu suallerge cevap qıdırğanda biz, bilmeyim, misal içün, ATR telekanalınıñ faaliyetine ğayrı başqa cevap tapıp olamacamız ve aytıp olamacamız. Onıñ içün bularnı, tabiiy ki, kerek ögge sürmege ve aytmağa. Ya da başqa bir başqa müessiselerniñ yerine ketirmek ve anda qurmaq ve bu ceetten andaki vatandaşlarımıznıñ ihtiyacını yerine ketirmek içün meydanğa ketirilmesiniñ öyle meselesi qoyulsınmı? Mına, ATR bu şeylerniñ episini o qadarlıq becere işte. Onıñ içün belkim böyle bizim yekâne degil tek informatsion, medeniy, maneviy, til ceetten halqımıznıñ andaki bu etnik, milliy bu ihtiyaclarına hızmet etecek daa ne ola bile? Mına, yekâne kene de işte bir cevap ATR telekanalı. Mına bunı, bu, bu şeyni ögge sürüpmi ve tabiiy ki, misal içün, mında bizim halqımıznıñ arasında ve daa bu qıyınlıqlarğa baqmayıp, işte, siziñ yayınlarıñıznı baqmağa tırışqan vatandaşlarımızdan böyle bir apriori, yani atta soramayıp fikirlerini bilmege mümkün ve siz olarnıñ bu fikirlerinen tabiiy ki faydalana bilesiz ve bizim adımızdan anda bu meselelerni ortağa qoya bilesiz. Çünki tek anda bilmeyim ne qadar 50-60 biñ bulunğan şu qıtada siz aytqanday vatandaşlarımız degil de, ya da mında da o qadar da nice-nice on biñlernen vatandaşlarımız bu şeyge, bu malümatlarğa muhtac. Siz de Qırım, mına, mında da başqa bu bütün bu yaqalanuvlar, taqipler, bilmem neler, tintüvler, neler, mahkemeler aqqında da siz aytasız, mına, Qırım, anda siz aytasız, mında tek Qırım gazeti bu şeylerni yaza, başqa iç bir matbuat öyle bir ya televizion, radionen de aytmay. Çünki olarnıñ yönelişi de, vaziyeti de, olar alğan. Emirler, buyruqlar ve propaganda neleri, vazifeleri belli. Ve bu soy nelerni, faktlarnı, bu soy adisele ve adise ve malümatlarnı kim yetkizecek eken aceba, siz olmasañız? Biz olmasaq işte. E, aqiqaten de, biz kene de bu yöñelişte ümüt etemiz ki, faaliyetler neticesinde bir de bir, demek, neticelerge kelirmiz ve ATR telekanalı sputniklerge yaqın zamanda qaytır. Asıl da mına, Bekir ağa, şunı soraycaq edim, siz Ukraina, demek, özüniñ mustaqilligini ilân etkeninden bu yana artıq beş devlet kördiñiz, çeşit türlü prezidentlerni, liderlerni ve olarnıñ bizlerge, halqımızğa binaen davranışlarını ve ilâhre çeşit türlü işte mesele ögümizde turğan, qırımtatarlarnı meraqlandırğan aqibetimizni ve ilâhre aqlarımıznı olsun meselelerde, demek, Ukraina prezidentleri, kelgen prezidentler, ükümetler çeşit türlü vadeler berdiler, işte bir çoquları yerine ketirilmedi, bir çoquları vade etmege daa devam eteler, mına Qırım işğal etildi, o qadar çoq adiseler yüz berdi ve ale daa Ukraina devleti tarafından sanki dersiñ qırımtatarlarnıñ qıymeti bilinmegeni kibi böyle bir is bar. Siz de bu beş devletni kördiñiz. Nasıl sizge körüne, asıl da ne içün böyle ola? Ne içün Ukraina özüniñ mustaqilligini ilân etkeninden soñra işte qırımtatarlarğa qarşı mevcut olğan bu saqıntılar Qırım işğal etilgeninden soñra bile ale daa soñuna qadar mına yoq olmadı? Onı olar özleri pek yahşı añlatalar. Olar, olarda bar da anda bir aytım, eki ukrain olğan yerde ya ya eki kazak olğan yerde üç getmen bar. Bu pek sade, bir taraftan bir oşlu, amma aqiqatqa yaqın şey. Ne olsa da, baralar öz ara, mına şimdi de, misal içün, asıl da siz aytqan mına bu devir içinde biz neni körip kelemiz, ya seni o qadar bir endi özüniñ açıqtan-açıq körsetken duşmanıñ bar, ne içün sen onı ögünde öyle birleşmeysiñ ve saña qol tutqan, saña göñüldeşlik bildirgen ve eñ ağır zamanlarda Yanıñda turğan, seniñ mustaqilligiñni qorçalağan bir, işte, bu alğa kelgen, teessüf ki, bir maalde, bir vaqıtlarda, bir zamanlarda ayt, at oynatqan millet, işte, amma şimdi, işte, böyle alğa qaldı, amma ruhı küçlü, saña mına o qadar yardım etmege tırışa, zaten dünya da bunı köre. Amma bunen faydalanmaq degil de, kene de, bu nice-nice zamanlardan beri Mına biz Kuçmanen işte o vaqıtları, 99 senesi, men pek yahşı hatırlayım, Eski Qırımda bu endi daa qurulışı bitmegen yol üstünde turğan güzel, dülber mına şimdi endi çoqtan beri o çalışmaqta, tabiiy ki, o vaqıt daa çalışmağa başlamağan, tam bu işleri, qurucılıq işleri bitmegen binada ilk sefer böyle bir Meclisniñ şu Ukraina prezidenti ile körüşüvi olğan edi, bu 99 senesi. Ondan soñ mına Meclis tanılğan kibi oldı, bir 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 şeyler bir başlağan edi. Yedi körüşüv oldı, siz aytqandayın, tamam, vadeler berildi. Ebet, on vadeden belkim yarısı, bir birisi de degil, no yarısı belkim azçıq bir şeyler o qadarlıq, misal içün, tasil saasında belkim becerilgendir. Ve bu işler kitkende, ana, kene de özleriniñ içi, misal içün, men bunı başlamaq içün Çoq, ne deyim, meraqlı, bir ümütli şey saya edim, ümütli şey saya edim. Mına bu tek, tek men degil. Soñ, ah, ana, olar Kuçma get degen şiarnen çıqtılar, inqilâp başladı, o, aydı, añlaşıldı, siz, ukrainler, anda onı, bu erifni begenmediñiz, yahşı nettiñiz, nu, onı zaten ekinci müddeti de bitti endi. Soñ, aydı, mına, Yuşçenko o qadar qol tuttıq, onı nettik. Soñ ne oldı? İşte, kene o qadar ümüt bergen bir prezidentlerden biri bir yıl keçtimi, keçmedimi, atta ana o, er kes onı hatırlay, çoq hatırlay, efsaneviy böyle bir çevirilgen bir. Körüşü olğan edi, beşinci mayıs 2005 senesi. Ana şu körüşüvden başladı göñlümiz qaytmağa. Nice-nice bizim vatandaşlarımız yüzlernen barıp anda Maydanda suvuq vaqıtları olmaycaq yerlerde beton, tsement pollar üstünde yatıp, bu ideallar içün küreşip, Canlarını ögge sürip işte, o qadar bu kerçek, bu portaqal inqilâp, inqilâp şiarlarına berilip o qadar areketler yapqan ediler, ana soñ niayet bir maqsatqa yettik, amma o nege çevirildi, ne oldı? Kim, kim tesir etti o erifke de, o biz beklegen böyle bir demokrat, böyle bir tasilli, becerikli, er taraftan baqsañ bir namuslı da körüne edi. Amma özüniñ aksine çevirildi, kene göñlümiz qayttı ve tek bizimki degil, anda nice-nice ukrainlerniñ de göñlü qayttı, bir şey becerilip olamadı. Yani bu, e, öyle misaller, teessüf ki, çoq. Biz bilemiz, 90 senelerniñ başında ayaqnen tirep bu bizim muhtariyet meselesinde bu birinci prezident Kravçuk soñ nice bir qaç yıllar, nu, bilmeyim, on yıl keçtimi, on beş yıl, onen bir intervyu olğanda o tanığan edi, ebet, ve, ve o devirge kelip de Ayta edi, işte, ebet, bu halqqa mıtlaq milliy muhtariyet bermek kerek, olar öz taqdirin, bu, ebette, ukrain devleti terkibinde, amma mümkün derecede öz taqdirlerin özleri idare etsinler dep, ana, nice yıldan, sen prezident olğanda ne içün bu şeylerni yapmadıñ? A öyle sualler Pek çoq, ebet, doğdı ve doğmaqta, teessüf ki. Aynısı Poroşenkoğa da binaen aytmağa mümkün, çünki o, o da özüniñ müddeti devamında milliy muhtariyet meselesini kötergen edi, qabul etmesi lâzim kerek olğanını ayta edi, soñra ise, e. Ve aynı şimdi köremiz, Ukraina prezidenti, yani er sene, demek, prezidentler kele ve baştan, işte, qırımtatarlarnıñ kim olğanını, Ne içün bunıñ müim olğanını añlatmaq mecburiyetinde qalamız. Eger ki bu artıq tendentsiyanı 30 yıl devamında körsek, yani bu kibi tendentsiya bar, belki de biraz taktikanı deñiştirmege kerek. Nasıl tüşünesiñiz, Bekir ağa? Belki de biz bir şeylerni deñiştirmek kerekmiz özümizniñ areketimizde ya da yoq? Yoq, öyle ıntılalar oldı, amma endi, ğaliba, keç edi. Mına, on dört senesi ne vaqıt oldı bu, martnıñ soñunda, ğaliba, 29 martta olıp keçken edi, bizim bu altıncı Qurultaynıñ soñki sessiyası. Anda da doğru, güzel qararlar alındı, amma ya endi, endi keç, endi basqı başlandı, endi zapt oldı kene de Qırım, Vaziyet deñişti, geopolitik başqa bir neler, aqımlar, küçler, maqsatlar, kene bizim halqımıznıñ bu arzuları, bu muhtariyet aqqında, özüniñ taqdirine saip olmaq meseleleri kene de, Alla bile, ne qadarğa Ebet, biz ümütnen yaşaymız, çoqqa degil, amma onı endi tek kene de Alla bile, ne vaqıtke bu şeyler sozulacaq. Kene, kene aldandıq işte, kene işandıq, kene zarar ketirmeye istemedik, bu dost dedik, bundan da ğaliba zarar çıqmaz, belkim ümüt etemiz, bir fayda çıqar dep, avle tüşüncelernen biz, ne deyim, biz sade, sade bir halq ekenmiz, böyle bir rusça bar da bir güzel, biraz Naivniy diycekmiz. Böyle israrlıq bar edi, küçümiz bar edi, irademiz bar edi. Bu passionarlıq degen böyle bir energiya, böyle bir böyle kütle küçü bar edi. Amma neticede episi bir buña keldi ki, şimdi endi bu seni sanki qoluñdan bayladılar, Ayaqlarıña da anau, ayaqlarıñ da anau atlarnı baylarlar da, uzaq qaçıp gitmesin dep işte. Daa ondan da ğayrı. Sankim ağzıña da, közleriñe de şora qoydılar, çoq çetke baqma dep, daa daa ağzıñda mana maskalarını kiyip yüreler de adamlar, işte öyle pandemiya dep, işte daa da çoq areketleriñi de sıñırlaştırdılar, sesiñi de kestireler, bir bir şey bir aytacaq olsañ, saña birden öyle bir qocaman seni bir yarım yıllıq nefaqaña doğru kelgen cöremelerin asalar, a öyle şeyler, ebet, insanlarnıñ soñ neteler da, insan soñ biraz özüne özüne kite. Ya nasıl mına bu kibi şart ve şaraitlerde, Bekir ağa, nasıl köresiz aslında bizim milliy mücadelemizni, milliy davamıznıñ ketişatını ve erişe bilecegimiz neticelerni? Üç daqqamız var. Baqıñız, ne, ebet, neçün, neçün 50 seneleri bizim areketimiz başladı, soñ neçün öyle alğa keldi ki, özüniñ nazarını ğarpqa taşladı, neçün bu dissident küçlerinen bağlandı? Çünki akimiyet, o vaqıttaki sovet akimiyeti çürükmi, ne deyim, işte böyle bir namussızmı, sahtemi, bir yalandanmı, Nasıl olsa, amma işte biz onı çoq söge bilemiz, amma em yeri de bar, çünki bir bayağı bir vaqıt onıñ qararlarına ve onıñ onıñ idaresine taşlanılğan edi insanlar. Soñ bu bu 60 senelerniñ soñunda bu halqara cemaat fikri dedik, Birleşken Milletler dedik, bu demokratik tıştaki demokratik küçler dedik, mında Rusiye ve Sovetler Birliginiñ içinde dissident areketi dedik, işte, ve milliy areket o vaqıt, mümkün aytmağa, belli derecede bölündi, çünki Bir sıra bayağı bir küçler, milliy areketteki böyle bir faal, faal insanlar bu bu şeyge berildi ve ketişat körsetti ki, bu doğru edi. Şimdi de, demek, ne qala, kene de halqara cemaatçılıqqa, halqara institutsiyalarğa, halqara bu teşkilâtlarğa, küçlerge, Birleşken Milletler mına öyle bir, ne deyim, güzel mündereceli mına em rezolütsiyalar qabul ete, em baş kâtibniñ maruzaları çıqa. İşte, mına bu şeyni kene de bu taraftan, ğaliba, daa da bir faalleştirip, Men şimdi bilesizmi ne aytam, mına, qana bizde de öyle tapılsa da, mına bu Darya Navalnaya kibi Yevroparlamentte qana kim öyle bir çıqış yapar? Men, misal içün, men bilmeyim, mında men şahsen begendim onıñ çıqışın. Ve, ve Moskvada da demokratik küçler pek yüksek qıymet kesmekteler bu 20 yaşındaki qıznıñ nutquna. Bizde, bizde öyle nutq oldumı soñki vaqıtta, öyle er kesni şaştıracaq, anda ayaq üstünde turdılar ve bu samimiy edi. Beş-altı kere onı qısqa nutqunıñ elçırpmalarnen kestirdiler. Mına bizge de kerek bu, ebet, bu yönelişte işler yapıla, amma, ğaliba, yeterli degil, tesirli degil, keniş degil ve keskin de degil. Mına bu şeylerniñ episini men sayam ki, ebet, mında da bir şeyler yapmaq kerek, şimdi mesele onda degil, onıñ özüniñ taktikası bar ve mında çoq şeyni biz aytıp olamaymız. Lâkin tış faaliyetimizge kelgende, tabiiy ki, körüne, onı pek canlandırmaq kerek ve Ğarpnı köndirmek kerek. Biz böyle olmasa, bir Avropa halqı qaysını pek böyle bir şanlı keçmişi bar ve qadimiy tarihı bar, o bir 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 acınıqlı alğa kelecek. Ögümizde çoq vazifeler aqiqaten tura ve bar. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle qıymetli fikirler ile paylaşqanıñız içün. Teşekkürler. Bekir Mamut, Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri, jurnalist bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise ne yazıq ki, bu bölükni, programmamıznı, bugün informatsion programmasını bu künlük yekünlemek mecburiyetindem. Faqat siz ATR telekanalınıñ Ekranları başından ayrılmañız, aman-aman artıq dört daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Soñra bu studiyada sizlerni meslekdeşim Yuriy Matsarskiy Prime Matsarskiy programmasında selâmlaycaqtır. Seyir etiñiz ve yarın, Allah qısmet etse, artıq YouTube saifemizde bizlerni seyir etiñiz. Bu gece sputnikten söndürilme ihtimalımız çoq çoq yüksek. O sebepten ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone oluñız. Yarın artıq YouTube kanalımızda körüşkence aytamız. Aqşamlarıñız hayırlı olsun.